We are at my goat farm near Mandya. From Mandya town it is just 5 kilometers. The goats you find here belong to the Sirohi breed. ಇಲ್ಲಿ ಮೇಕೆಗಳು ನೀವು ನೋಡೋದು ಎಲ್ಲ ಶಿರೋಹಿ ತಳಿ. Hi friends, welcome to my YouTube channel Mysore Studio. I am at my goat farm near Mandya. Here you can find Sirohi breed of goats over here. ಇಲ್ಲಿ ಇದಲ್ಲ ಮರಿ ಎಷ್ಟು ತಿಂಗಳು ಇರ್ಬೋದು ಇದು? 1 ತಿಂಗಳಾಯ್ತಾ? ಇದು ಎಲ್ಲ ಪೂರ್ತಿ 1 ತಿಂಗಳು ಒಳಗಡೆ ಇರಬೇಕು. ಒಂದು ಸಾರಿ ಎಷ್ಟು ಮರಿ ಹಾಕ್ಬೋದು? ಒಂದೇ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ 2 ಮರಿ ಬಂದ ಯಾವುದು ಡೆಲಿವರಿ ಬಂದಿದ?
ಇದೆಲ್ಲ ಶಿರೋಯಿ ಮರಿಗಳು. ಬರೀ 1 ತಿಂಗಳಾಯ್ತು. ಇದು ಒಟ್ಟಿ 1 ತಿಂಗಳಾಯ್ತು. ಇಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, these goat kids, Sirohi kids, are just 1 month old. It's not a game, it's a rich thing.